Buddho me saraṇaṃ aññaṃ, natthi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammo me saraṇaṃ aññaṃ, natthi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅgho me saraṇaṃ aññaṃ, natthi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Buddho me saraṇaṃ aññaṃ, natthi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammo me saraṇaṃ aññaṃ, natthi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅgho me saraṇaṃ aññaṃ, natthi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Buddho me saraṇaṃ aññaṃ, natthi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammo me saraṇaṃ aññaṃ, natthi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅgho me saraṇaṃ aññaṃ, natthi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Buddho မြတ်စွာဘုရားရှင် ကိုယ်တော်မြတ်ကြီးသည် မေတပည့်တော်တို့၏ တရဏံ ကိုးကွယ်အားထားရာပါတည်း။ အညံ တစ်ပါးသော ကိုးကွယ်အားထားရာ ရှင်တို့ဘုရားသည် နတ္ထိ မရှိပါပေ၏။ ဗုဒ္ဓံ မြတ်စွာဘုရားရှင် ကိုယ်တော်မြတ်ကြီးကို တရဏံ ကိုးကွယ်ရာဟူ၍ ဂစ္ဆာမိ မှီဝဲဆည်းကပ်ပါ၏။ ဓမ္မော တရားတော်မြတ်တို့သည် မေတပည့်တော်တို့၏ တရဏံ ကိုးကွယ်ဆည်းကပ်ရာ ဖြစ်ပါပေ၏။ အညံ ဗုဒ္ဓတရားတို့မှတပါး အခြားသော ကိုးကွယ်ရာတရားတို့သည် နတ္ထိ မရှိပါပေ။ ဓမ္မံ ဗုဒ္ဓတရားတော်မြတ်ကို တရဏံ ကိုးကွယ်ရာဟူ၍ ဂစ္ဆာမိ ဆည်းကပ်ပါပေ၏။ သံဃော သံဃာတော်ရှင်သူမြတ်တို့သည် မေတပည့်တော်တို့၏ တရဏံ ကိုးကွယ်ရာသည် အမှန်စင်စစ် ဖြစ်ပါပေ၏။ အညံ ဘုရား၏တပည့် သံဃာတော်များမှ အခြားကိုးကွယ်ရာ သံဃာတော်တို့သည် မရှိပါပေ၏။ နတ္ထိ မရှိ၏ကံ အမှန်ပင် ဖြစ်ပါပေ၏။ သံဃံ ဗုဒ္ဓသာဓု သံဃာတော်တို့ကို တရဏံ ကိုးကွယ်ရာဟူ၍ ဂစ္ဆာမိ ဆည်းကပ်ပါ၏။ အရှင်ဘုရား။ Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato